Tuate tuni a dinga eite a dinga Topa in hong piak a kammal pen Paunak a lian 29, a neu 18 hi. Pasian lamlahna a kizuih lohna gamah gamsung mite phengtat uh a, Pasian thukham a zui mite a lungdam hi. I thubulphuh ding pen Pasian lamlahna kisam. Pasian lamlahna kisam. Khuamu lo Lian Thawng a ci, Kawlpi ah Rhema Bible School a phuan Sia Dal i a tapa, tun bel amah khuamu lo a hiang, zi zong nei in, ta zong nih le thum nei in, Zangkong a om in, a lawmnu zong Pasian a it Falamte khat hi in, kician mahmah, kai kawikawi in, amah zong la, guitar khong siam mahmah, la siam mahmah, mittaw la bang sa le, en i sakhang min tha ngah lo, a man sa le mi khu ziahziah mawk ahi ve. Mam ci amah mittaw hi mawk ahi ciang a, tapa ua ci, ei hak le la khong in, mi khuamu lo in, amah ta leng ci hak le la ahi ciang a, kuaman tha ngah lo. In pawlkhat bang a siamten bel tua sak sung bel mit si sam in maw. A thei lote hak le la kawma sa mawk in le tui ciah lo ahi ve. Amah tawh kikhawl ngei, Tahan ah crusade bawl khat a, Panang a cihte inn ah tung in ah. En pen a mittaw tawh kithuah ngei lo i ciang a, kah lei kum ciang bang a, amah pen ken ai ci kaih ding pen khat veivei kei mi tawh keu in amah ka mai ah na pai na tu kai ve. A tuk ciang thei panin delhsuk in na len. Hi a kisilbuk ding khong puak hi na. Amah i zunbuk ekbuk pai nading khempeuh le an nek nading sabuai gei ciang dong pen amah tawh i kikhol le bel let kul hi mawk kai ve. Bang hang cih leh aman khua mu lo. Tua hi ciangah ama i ku i ku ta vaite tawh kisai a pelh lo thei lo teng a pai nading pen khatin a kaih kul, khatin lam a lah kul. Bang hang khua mu lo. Zing ciang bang piang ding cih a thei khol lo. Den ciang bang ci ding cih a kithei, a thei khol lo nu, a thei khol lo pa pen a makai ding khat kisam hi cih thu hi mawk kai ve. Zing ciang bang piang ding na thei hiam, na theih le bel makai kul lo, thei khol lo. Bang hi, bang sem ding cih bek kigel thei a, bang piang ding cih kithei lo ahih manin hong lamlak ding le hong makai ding khat a kisam pen tuni a ei kikhawm teng zong hi pah hi hang. Halleluiah, halleluiah. Tuni phawk zong phawk nawn loin kikhop sungah Bangkok a sang pana Lunhau a sang uah kha in ah, ko hotel ah Lunno tawh a ciah. Hotel pen gamla pian in ah, a hiang mawtaw la kawm tak lo ahih ciang zan nai 10 pawl ding. A Thaite lam pai dan mah a pai kai ve uh a. Kei hi ci pai hi a, Lunno hi lam lam nawn hi a mawtaw. Zan nai 10 khit lam ahih ciang sukham khat hawl hi dingin. Fiu san ah kei tak hong mut vat ahi ve. Nupi pawlkhatte bang hi leh a nau cih manin ka ki hong nawk a ci hi ahi ve. Hi gul i cia no khat nangawn ka lai gul gol lua ci va pai a um kei. Hi tak ahi tak a cia lau lua. I mat tak ciang amah gen dan a pen hi cia bang a gen ahi ve. I mat le hi ci cia khawng na hi ahi ve. A uat gen dan a gen pen hong nawk kha hi ci hel zah dong ding. Ci kei maw ka lai sai. Lunno kiangah Pasian in hong kem kei leh kei hi takah ka si kei zongin ka guh ka tang bang hiam khat a kitan ding mawk lo hiam ci ka lukhang san ahi ve. Aw Topa, nang kei Bangkok khawngah a liam a bai a zato a kah ding khawng a si bang a lungsim ah om zia hotel huang sung ka lut ciang bangah pen a si lian dan bang hi ding hi mawk leng ka luang pen Mandalay a kipua ding cih dan dongah hong om zen ahi ve. Tua sah dongah nai mahmah ahi ve. Thei khol lo. Zan nai 10 tua zong mawtaw paipaina zong hi khol lo. Mawtaw a sia mahmahna hotel zuatna bek ahi ve. Ham vei vang leng mawk ahi ve. Aw, kiliam thei lua, a kisi thei lua. Aw, Topa hoih lua ci maw. Tuni a phawk pan worship sung kong tun ciang phawk kai ciangah pongman ka sumpi ka pongman piaksak a tamzaw khetawm kik kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Topa tungah tutung pen a si thei lua khat hi mawk i ngei ci. Tua telsa Topa in hong kem kei le kei Mandalay a tung kik lo ding. Topa in hong kem kei le kei inn lum lo lum a lut kik lo ding. Topa in hong kem kei le Siamah Lunno pen meigong di mawk kai ve. Amen. Tua hi ciang amah a meigong sak lo Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. A kiman thei lo. I si kei zongin khut le khe kitan le a kha zato kikah ding ahi ve. Tua ahih manin i gen nopna bang hiam cih leh hong makai ding khat, hong kem ding khat kisam den hiang cih pen tuni-in ah i phawk ding thupi hi. Ei theihna le ei pilna le ei neihsa le ei siamna ciangin ei hong kem zo lo hi cih pen i tel mahmah ding thupi hi. Hong kem thei lo hi cih zong i phawk ding thupi hi. Tua ahih manin i vekin bang kisam? Topa i kisam hi. Topa Jesu'n, Martha aw, nang na khat na kisam hi ci. Martha pen kisam lo lua kisa, Jesu duh bangbang teng pen a bawl ziahziah. Ama thalawhsa sum le paite tawh Jesu duh bangbang, nungzuite tawh nek ding teng a bawl ziahziah, a nuan buk a buai nguai ve. Martha i le pen amah na zong sem nai lo, bangmah zong nei nai lo in, a hiang Jesu it mahmah in a gei a tua a thu a ngai khat ahi ve. Mari in na hoih tel khin a, Martha aw, nang le na khat na kisam hi. A kisam bang? Jesu kisam. Mihau tangval khat, Topa Jesu in ah, ka nung hong zui in, a cih leh, tua mihau tangval pa in ah Jesu kiangah dong ahi ve. Nuntak tawntungna ka ngah nading bang hih ding ka hiam ci. Topa Jesu in ah, na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na hatna khempeuh tawh na Topa Pasian na it in ci. Topa aw, it ing ci. Na nu le pa zahtak ing, zahtak mah ing ci. Pasian lo ngal a dang Pasian bia lo ding, bia lo hi ing, Topa aw, ken a nungta Pasian mah bia hi ing. Aw, tua ahih leh na neihsa khempeuh zuak inla, mizawngte hawmsak in, tua khit takteh ka nung hong zui in, a cih leh tua pa paikhia lian ahi. Lehkik vingveng pah lian. Topa Jesu'n na khat na sam hi. Aman sum tampi a neih hang Jesu'n kicing hi na ci lo. Na khat na sam hi. Mi khat peuhpeuh pen Jesu a neih mateng na khat kisam hi den. Ahi hang Jesu a neih nak leh kicing hi ta. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi tak ciangah Lai Siangtho ah bang gen zen hiam i cih ciangah, Late tang 1na sungah bang gen hiam cih leh, mi nuamsa i cin, mi gilote thu a zui lo mi, mi mawhte lampi a ding lo mi, mi a thusim lote phualah a tu lo mi, ama nopsakna in Topa thu sung bek mah hi a, sun tawh zan tawh ama thu a ngaihsunsun mi ahi hi. Amah in luitui luang gei-ah kisuan, ama gah hunin a gah, a teh a vun lo singkung tawh kibang hi. A hihna khempeuh ah ama pai hi. Tua nu tua pa pen kua hiam cih leh, ama nopsakna Topa thu sung ahite, sun le zana Topa a ngaihsunsunte ci mawk hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi tak cianga dena i gen tawm zit kik leng, amah tawh ka kithuah sungah mittawte bang cih makaih ding cih tel pan, tua ma peuhmah mittaw tawh kithuah, ei a te kipai ahih man a zakai le ngak ci. Aw, tua hi leh kei zong Topa tawh kikholhna ah mi khat peuhpeuh bang hi mawk leh aman kei bang ci makaih theih mawk ding. Tua hi ciang kei makaih theih ding taktak bel Topa lo a dang om lo hi. Tua hi ciangah Topa kei pen hong kai lengleng ding, kum ding ciang hong kumpih ding, kah ding ciang kahpih ding, kiheih ding ciang hong kiheihpih ding lo ngal, Topa lo ngal ken kua muang thei ding ka hiam? Tua hi ciangah kamau kisap pen Jesu hi mawk lo hiam? Jesu tawh omkhop det lo ngal ding kei a dingin vai dang bang om hiam? Aman kei bang hong gen hiam? Aman kei bang hih ding hong deih hiam? Aman kei bang munah om ding hong deih hiam? Bang sem ding hong deih hiam? Koi ah pai ding hong deih hiam? An nek tui dawn nangawn, na pumpi na it bangin na lawmte it in cih Topa Jesu thu pen, kammal pen nang manphat mahmah hi. Pumpi it lo kuamah kiom lo hi. Singiam khawng mu gekuk a, a sui, bawhlung sa sui khak le hi bek dingin, singiam mu gekuk a sui tangtang cih pen kuamah om ngei lo. Gul mu in, la nang lel tak cih a, hi nen suk le pet ding mawk in, gul mu a a sik om ngei lo, a tai, ahih kei le a pelh. Bang hang hiam cih leh aman amah a liam ding ut lo. Gul in tu le liam ding, amsia le gul ut ding, si ding. Singiam sui ding, suang sui ding, khecin paikhia ding, amah mah liam ding. Tua hi ciang mu gekuk a, suang sui, singiam sui cih bang om lo. Tua nangawn zong Chianta zi a pawlpi khat, ngasa pawlpi cih khat om in, Siangkhawk van a ka pai leh lam ka bom ah singpekpi khat in ngalim om in ah ngasa pawlpi. Kha khat ah a puaidaw a nek uh ciangah pen, amau puaidaw pen lenggah tui a tak masa a cik mahmah. Jubilee sam lo a hiang lenggah tui. Hih bang dan a hai, mi khat in hai khat ta dawn in, a dawn khit uh teh kham in om ngimngiam phot. Tua pen amau, tua pen, tua bang dan a om ngimngiam a, a kham dong a dawnte pen a full member hi pan ahi ve. Nga zong tui lo tawh om thei lo, ei zong lenggah tui lo tawh piang lo, cihte pawl dan. A thukham uh pen tui khang lai mu gekuk ngap lo ding. a ngapa sih le vui lo ding hi lian. Singphuk a pukna lamah a om leh a sih leh vui lo ding. Hi maw? Lingmu gehguka a sik leh thukham palsat. Tua pen pawlpi mite in a upate kiangah i thukham khauh lo mahmah tawm kikhiam thei lo hiam? Muh tangtang a kuaman bangmah hih ngei lo ahi ve. Hih kha i cih pen a kimu lote ve. Tua i tak ciangah ei hong lam hong lak ding Topa pen tuni-in ah kisam mahmah ahih manin, nang loin cih pen i nuntakna sungah tuni-in ah i ngawng ah awk ngiat dingin khat ciat Topa'n thupha pia ta hen. Noah te innkuan Pasian kiang pan thu khat hong tung ahi ve. Leitung tui tawh sawp ding hi ta ka hih manin tembaw na lam ding hi. Guahzu nai lo. Piancil pana kipat Pasian tua Noah i tembaw bawl ding a gen ciangciang guah khatvei zong zu nai lo, Lai Siangtho in ci ngiat hi. Tua hi ciah up ding haksa mahmah hi. Pasian in a sawl takteh a tembaw lam ding pen tong bangzah a sau, a sauna tong bangzah, a vai tong bangzah, a sanna tong bangzah, a sing bangte zang ding. A kikal a tui a lu lo nang bang kawte zang ding. A dawl a dawlte bangci lam ding cih sinsen vive pen Pasian in Noah i tungah gen hi. Tua thu hong tung mawk hi. Tua thu hong tung pen Noah i te innkuan i sep dingin lian lua mahmah in, amau pa ta teng thum sep ding tawh zawh nading a thu om lo hi. Ahi zongin, aw le Topa ci-in ah letkhan hi. Hong lampih ding mi zong na ngah zahzah zawn in, zawn zawn in kuamah ngah lo hi. A ngah lo hang lungkia loin amau pa ta teng thum mah, amau pa ta teng li mah in lam toto uh hi. Pasian in i zawhzawh loh ding na khat peuhpeuh hong sawl teh, kul mahmah ahih mana, sawl loh theih loh ahih mana khatna hong sawl. Zawh loh ding lamtak thei a bang ding a hong sawl. Amah mahmah in tua takah ma pan sawm ahih man hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. I zawh dingte ahih leh huh kul lo. Zawh loh ding ahih leh huh kul. Huh kul hi cih pen mihing tate tungah na lian a sepsak nop teh, huh kulte hi cih a man thei ahih manin Huhpa Kha Siangtho hong sawl khin ta hi. Kha Siangtho in na vaite hong huh ding hi. Na sep zawh ciang bek, nang i sum i zawh ciang bek, nang i pilna i zawh ciang bek, nang i neihsa i zawh ciang bek, nang thatang i zawh ciang bek na sep sawm leh Huhpa Kha Siangtho kul lo hi. Tua ciang ahih leh zong sawl kul lo hi. Ei le in ei theihna tawh sep ding hi. Ahi zong ei zawh loh dingpi khat hong kisawl leh lawptaka i letkhan kul ding hi. Bang hiam cih leh aman ma pang ding hi. Halleluiah. Aman a kitangsam khempeuh tavuan la ding hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi ciangah hong lam hong lam uh in piangpiang mawk hi. Ai, tua ai tu lai dana engineer sangkah cih bang zong om se lo hi. Pasian in a sawlte mang uh ahih manin, hih engineer pilna pen Pasian kiang pan hong pai manin, Pasian in amaute sungah makaihna guan sukin, cidamna guanin, hatna guanin, theihna guanin, sep zawhna hong tha pia in, Pasian mahmah a kimu lo khut tawh hong kihel ahih manin, tua tembawpi ganhing namkim khempeuh le amaute innkuan suakta taka ni 40 sung a zeih kha ding uh tenkhop koih nading teng tawh kidim in ah tembawpi khat hong man uh hi. Hong man uh tak ciah na innkuan un tembaw sungah lut ta vo ci-in a innkuan ah tembaw sung hong lut uh hi. Pasian cih bang lian mah in lut uh hi. A kong pen amau khak hi loin Pasian khak hi. Bang hanga Pasian in khak hiam cih leh, amau lo ngal kuamah lut khuan om lo cih, na le muh om lo dinga a bawl ngiat hi. Bang hiam cih leh tua tembaw a lut hi pen ganhing ahi lo, ganhing nangawn ganhing khempeuh kingah lo. A kop a kop a, a pa le a nu, a kop a kop nangawn a om khempeuh kingah lo. Khatvei khawng ai ci ziau cia tembaw a zuan ziauziau te pawl tuai bek kingah. A lu le phinphih, tua bawng i cin cianga detleng i phak loh leh inn lamah kihawl zo lo a, ei deihna lam lo lo lamah a lehtai te pawl pen i man khak sunsun te singtawng khat kikaisak ahi. Tua hi leh amah tai ziauziau thei lo. Tuate pen a kikhel mawl hi lo, a ki-uk zo lo teng. Tua ciang khat veivei khawng i pumpi tungah i thuak lah luat lah hi lo, lah thuak khop khat natna khawng cih bel Pasian lo sing hong ngoksak hial hiam cih. A ngaihsut huai thu tampi om ahi ve. Tua ahih ciangin David in tua pen tel lo mahmah ahih tak ciangin, Topa aw, nangmah ding bang lungsim hong guan in, ken singtawng khong ok nuam keng, a ci mawk. I lungsim pen Pasian deih bang a lungsim i neih ding. Tua pen Philippi sungah Paul in ah, Khazih lungsim, Khazih sungah om lungsim note sungah om ta hen ci mawk ahi ve. Halleluiah. Mi khawng haza se lo ding, mi khawng mudah se lo ding, mi khawng enneu se lo ding, mi khawng simmawh se lo ding, it thei lel ding, i huh zo kei zong a, mi genthei khat i huh zo kei zong a hehpih ngiat ding, a hehpih thaman nangawn a om hi vaw. Halleluiah. Tembaw pen gul mahmah cih mawk hang. Leitung khempeuh tui in tum in, mualsang penpen pan, mualsang pen pan tong 15 ci-in ah, tua lai tongte pen nem lo ding ahi ve. Amah, a meter, tulai meter dan a gen lo, tong tawh gen ziau, ei pawl tong dan bel hi lo hamtang ding. Bang hiam cih leh tu kuama hih bhumi bida, leisung mipil lamten, leisung lam na om kanten ah, mi siguh a muhte uh pen thum le li khawng a kamkanna sung khawng lut mawk uh ahi ve. Mi mah ahi ve. A nak uh kikal khawng lut mawk uh ahi ve. Mi guh, mi guhpi. A gol mahmah ding tua lai-a mite. Tua hi ciah a tong i cih mawk pen ei tong hi lo hamtang ding. Khanman cia pen amau tong khat pen kei tong thum nuai om lo ding. Mawk ahi. Tua mual pan tong 15 tui in tum lai ci ahi ve. Tua hi leh tua a tui tumna sawt tua tembaw gol mahmah phial ta se leh kimu zo ding maw? Tembawte a kilam laitak a gol mahmah hang ci. Tamote a tung a kikoih ciang neu mahmah hi ci. I lupna tung khawng a bel hi kisa kha mah ding ve, pusuak hi leng bangmah kinuam lo ahi ve. Inn sung khawng a i omte ahi luatluat khat kisa kha ding. Gentehna bangah en Zangkong bang gol sa lua. Ahi zia suapi khat a tuan. Bangkok i va tun ciang a Zangkong pen bangmah hi nawn lo. Bangkok i zat kuat khat hi lo. A mong le a mong khat hi loin khualai pana ei paina vai ding khat nangawn pen highway tung nai 2 kitai ven. Zangkong suli pan Mingala dong pen nai 2 kitai lo. Highway bang om leh nai lang minit 40 bek hi ding. Bangkok i zat kuat khat bek ahi. Nidang a bei pu paten gun khawm nuai a kuamah om nawn lo dia na tuan hi. Tui tawpna hi, leitung tawpna hi lian mawk in. A yang i paipai i pusuahsuah takteh nate na hi tektek mawk in ah. Europe pana America a pai ding Mayflower, sorry, Titanic tembaw pen a engineer pana bangmah ci ngei lo ding. A man theih lo, a vanzatte le kibawl dan. Pasian nangawn in ah tui tungah tumsak kei kenteh a ci ve. Aman, ama sep dan tawh man muang lo. Hong paikhia dengdeng in, a pai nading mun tung nai lo a zi khe tawh hong tai in ah, zan kimpi a tum mang ahi ve. A paikhiat taktak teh amah bangmah hi nawn lo. Zi khe tawh hong khat tawh kisukhan man lel ahi ve. I cihnopna ah, ei hih theihna le ei ngaihsutnate tawh i nuntakna Topan hong lak ni dong i tai nadingah ei a dingin ei mahmah pen bangmah kicing zo lo i hih manin huhpa a kisam den hi hang cih phawk kul hi. Halleluiah. Tua ahih mana la phawkpan lungdam lua ahih mana huhpa hong pai khinta. Huhpa hong pai khinta, vantung Kha Siangtho pen panpiak ding hong ciam pen lungdam thu zelsak un. Mi omna cin tengah huhpa hong pai khinta. Mite lamet bei kisa, mite in a theihna uh tawm kisa, mite in a theihna uh tawm kisa, mite in a nuntakna maban ding uh zinsai ngam lo mi khempeuh tungah tangko ta un, huhpa hong pai khinta hi. Halleluiah. Lungneu kei un, lamet bei kei un, lametna bing hi ci kei un, ken bang hih thei kei hiam ci kei un, huhpa hong pai khinta. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih ciangah Pasian huhna tawh hihte innkuan tembaw hong man uh in, a innkuan tembaw sungah ganhing a tuaituai tawh tembaw sungah a kong Pasian khakin guahzu in leitung tui in tum mang hi. Amau innkuan bangmah ci lo hi. Mite tui sungah mangthang a om laitakin amau innkuante, amau i a tuaituai nupa a kop a kop a khante ah lungdam takin an ne khunin an ne, lamsiau un lamsiau, ganhing teng va en, Pathian pau pan a khuadak hun a khuadakin tua banga hun tomso khat sung leitungah sawp sungin amau lungmuang takin ah om hithiat uh hi. Nuam takin ihmu hithiat uh hi. Nuam takin an ne hithiat uh hi. Hih tua hi a khuanazi kuate ngah hiam? Pasian lamlahna a zuite ngah uh hi. Halleluiah. Halleluiah. I kim i pam ah tun leitung pen, leitung pen sia mahmah ta. Russia le Ukraine lah, Russia zong thuak ta, Ukraine lah cim mang hi ta. Tu America ten Venezuela gam lak sawm. A tuamtuam. Sen ten Taiwan la ding hi maw. Thai le Cambodia zong a cim a yu a mei a kuang ding. A ciang a ciang a so kei, leitung pen lungsim makai hoih lo khat, a huaiham khat, a thukhuan lo khat hong makaih nak leh honpi khat a cim ziahziah ding. Tua bek hi lo, men cim ziahziah, tuikhang ziahziah, mual tungah hawktuite kigawmsuk, theih khol lo a lom pai teng nawk, mawtaw teng tai mang, guam khawng kesuk, mite mawtaw tawh guam a kiat, theih khol lo pi a. En mual pang khawng teng leng lauhuai cih leh a lei tam mahmah, platform nangawn khangkhamin mi kia mawtaw tawh kiat cih pen leitung a tu laitak tam mahmah. Lisen a mawngpi in mawtaw khawng pei inn khawng nawk mang, a tottotna hahsiang mang. Leitung pen siat pia sia. Ahi zongin Pasian lamlahna ngah innkuante le Pasian lamlahna ngah mimalte pen lungmuang tak dai taka om hithiat khuan hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua le tua Pasian lamlahna i ngahte bang ci ding? Pasian lamlahna i ngah tak cianga tua lamlahna pen zui ding. I zuih leh i lungdam ding. Pasian lamlahna kizuih lohna gamah gamsung mite phengtat uh a, Pasian thukham a zui mite a lungdam uh hi. Hih Noah te Pasian thu a na man uh tak cianga amau le ganhing a kop a kop lompi khat tawh leimaitang tungah hong si kik in ah mun hong la kik thei. Hih pen a etteh huai mahmah. Tua ahih mana Isaiah Lai Siangtho a lian 26, a neu 8 ah, Topa aw, nangma thukham deihna a kong zui uh a, nang kong ngak uh hi. Nangmah in kote deih kicinna na hi hi. Halleluiah. Hih takah Samson a neu a kipat a nu a pa tungah kivaikhak, sam met lo ding a sih dong. Amah Nazir mi, Pasian tawh kizom mi cih thu hi. A nu a pa zong limtak gen ahih manin aman tel lua hi. A tua mah tel lua ahih man tua mah tawh amah pen a taidan lampi man ta kei leh vangvang mawk ahi ve. Bang hiam cih leh ama tungah thu khat, tulai pau leh tua hehpihna hun, Kha Siangtho hun pau leh Kha Siangtho dahsak lo. Tua ahih tak cianga bangmah buaina tampi tak a piang hang suakta toto ahi ve. Ahi zong ni khat ni teh Samson in ah Delilah ngai lo mawk ta ahih manin tuate sang phauh ta. Aman Delilah pen Topa kammal tawh khek kha mawk ahi ve. Delilah i cih pen Philistine gam sunga numei a lahmeh minthang mahmah, hoih takpi, a min a thang ngiat, tua in a ngaih mawk teh a ngaih bawl hi bekin a ngai ahi lo na hi maw. Ngai hi loin a ngaih bawl, a lauhuai mahmah pen nungakte, tangval khat in nang hong bawlsiat nop mana hong ngaih bawl ahi khak ding nak lauhuai mahmah, hong ngaih takpi ahih leh lauhuai lo. Tua mah banga nungakte zong na deihsa khat, ahih kei leh niangtui man khat, bua khat hong hihsak leh cih dan tawh hong ngaih bawl ahih leh nang bel pa lo ding, na sum bek pa ding ahi ve. Na neihsa bek pa tua ding ahi ve. Ticha tua pen a kingaih bawl peuhmah in hong neh khak lo na zong thu na nget uh kul ahi ve. Amen. A tuate zong pasal neih pah ding, zi neih pah ding i sawm nai kei leh tuate koih phot ding e. Subject khat a lak zezen pen buaihuai lua hi ve. Amen. I thukim le khut beng ding maw guai. Kei bang bel Topa ka kum 30 a phak mateng ken la ngai kei ning, hong ngai a om le la letkhan kei ning hi lian. Tua ticha lua kum 10 hong ngai a om a ngai, i kamciam khat om khin ai ciak om khinkhian lel hi ve. Amen. Amen. A tua hi kei leh ei zong pasal mah in hong ngai khat, hong kipia lai kha kha khat om le zong hong mawngkaisak zo veve ding e. Ei zong i thak uite sik thak ui tuan kei ven. A hiang en Pasian tawh kamciam nei sinsen hi ve ang. Amen. Amen. A bangmah kamciam nei lo tua dandan a pai ding cih mawk peuhmah pen lem thei lo e. Tua hi ciah Samson in ah Delilah in u aw nong it takpi leh cin. Aman zong gen pah lo napi in a tawpna hi a pen a lam me cih khawng i cih bel a tawm a tam amau zong kineihna siam veve ta in ah kap ngeungeu thei mawk ahi ve. Khitui khawng luang takpi ahi ve. Bang cih leh aman deih khat nei hi ve. Samson hatna ngah khia mawk leh khamtawi bangzah cih kikamciam hi mawk hi ve. I lawmnu tua a lam me taraphu a ngah ni a, a suk ngah khamte sang a khang a bei lo dih ve. Tua hi mawk i ciah man a luang kham a ta nei leh neihpih ding a na kipia ngam mawk in tua ciang a a hatna ci-in ka sam kimet leh kei hat nawn kei ning ei ci. Hi taka i et tak ciang a Pasian lamlahna Samson in zui lo ahih manin phengtat hi. Phengtat ahih manin si lo napi in a mit nih kilakhia. Mit nih kilakhia cih ciah mu nawn lo. A sih pah zong a hoih lai. Hih ci-in khah mawk le bang cih ding. Ei le ei la si thei lo ding a. Guam a tuak ni ciang la guam kimu lo ding a. Si kei mawkin tuk suk leuleu in gilkial dangtak tawlpi khat om lai le bang ci ding. A sih pah nangawn zong Pasian hehpihna. Tua hi ciang a Pasian lamlahna pen aman zui lo mawk ahi ve. Tua hi ciang mi khat peuhpeuh pen a melsun a hong bawl hi mawk ahih ciang a, amah le amah thupi a kisak zah, amah le amah a ki-it zah, itna Pasian in eite thupi hong san hong it ahih manin amah lamlahna i zuih ding ut ngiat. Bang hang? Aman eite hong tawisak nuam, hong minphasak nuam, hong lungdamsak nuam, hong nuamsasak nuam, kisap nei lo ding a hong koih nuam. Halleluiah. Tua ahih manin den a sim Isaiah sungah, Topa aw, nangma thukham deihna, nangma thukham le na deihna kong zui uh, nang kong ngak uh hi. Bang hang hiam cih leh nang pen kote deih kicinna hi teh ci mawk hi. I deihna taktak bel Topa in hong vaihawm le bek kicing. Tua lo a ei vaihawm tawmtawm i deihna kicing thei lo. Ei deihna kicin theih loh laiteng pen ei pen a zawng hi gige. Kisap a nei hi gige. Kisap i neih laisiah i lungkim ngei lo. I lung a kim ngei loh laisiah ki-ihmu thei lo. Ihmut theih loh tam, tam tak ciang an kam lim nawn lo. An kam lim lo hong tam tak ciangah tha bei ta. Tha bei ta ahih ciangah zawm dikdek, ut om nawn lo, deih nei nawn lo. Kei a si ding kumpi pan kuan honkhia ding hiam cih Korintu sungah a thum a a tau ngeungeuna, sorry, Roma sungah tua sung kitung ding tam aw kai. Tua ahih tak ciangah ei pen i kampau khat, i kalsuanna khat, i sep khat pen hong bawlpa a deih tam, hong bawlpa hong awi tam, ama deihna mah tawh kituak mah tam. Bang hiam cih leh Isaiah sungah mihingte geelna sang Pasian geelna sang zaw pek a ci mawk hi. Ama geelsakna pen ei a dia hoih den. Tate pen shopping mall hong paipih leh amau deih pak pen mawtaw a neute khut tawh sawn ding peuh hi. Ei deihsak pen a tung a tuang ding hawl dingte hi. Kibang lo. Nang deih pen tua sen, Pasian hong deihsak pen tua sen. Halleluiah. Amen. A ci ziahziahte hih sathau nilhna tawh Topa in inn lam hong ciahsak ta hen. Oh. Abraham Pasian in ah zingsang khat hopih, na tapa ci mawk hi. Na tapa Moria gam ah paipih inla, kong lah nading Moria gam ah mual tungah tua takah biakna tau hong lui in. That inla meihal biakpiakna in pia in ci. Bang dingah tua ngen mawk hiam cih leh Abraham i khanggui pen lawmpa limtaka thupha khangguipi khat bawl nuam ahih tak ciangah sawl hi ta mawk ahi ve. Hong piak ngam leh a khanggui lim ci ding, hong piak ngam kei leh amah a suah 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 khah ding hi lel ahi. A kikhah zau gamsa le a nei bawng le lawite kibang lo. A kikhah zaute sabengte in a tuah nak le kap. Upadi in, upadi in sukha lo. Pinmuh miau lo gamsa. Oi, gamsa khawng i delhdelh zong kigim in ah ci, zothau khat tawh Tedim khua sungah pai ding, vok gawlte ka pai ding. Kap mawk leng. Hih takah ngal khat om hi ci mawk in. Mi vok tawi sawm a tawh ding ka ding ci kap mawk leng inntekte pheksa hau sang tai ding pai ding pah mawk ahi. A nei om peuhmah kap khuan om lo ahi. A nei om lo a leng zizi teng kap ding. Tua ciang hong kikhah zau le pinmuh miau lo a sual nop tengteng sual ding. Hong khah zau a hong kep pian nak le a suam le a sute pen. Sawltak hun sungah tapidawte Paul uh mahmah na makai na bawlsia hi ve. Ni khat ni takteh Paul uh a tua Khristiante that dinga, bawlsia dinga Damascus khua gei tun takteh Kha Siangtho in kapin hong tuksuk. Saul aw, bang dingin kei bawlsia na hiam? Kua na hiam kong bawlsia ta ceh, nong bawlsiatna mi Jesu hi. Tua ciangah inn a i khawi lai ui khat vok khat hong kisuk leh ei kisusa na kisa hi ve. Bang dinga ka ui kap, bang dinga a kikhawi zong hi lo hiam Mandalay ah. Lampi ah khatvei ui teng zau pai kei. Kei zong lah khatveivei pen va pel hiathiat thei nawn lo. Kinpia ni cia hawl phei keng sa lian maw. Nung a et le kipei laulau. Ludau ka tanu Ludau bel amah ganhing it ngiat ahih ciangah pa ci kei khitui luang kei. Kitan nai kei ei na khitui nul photphot dih o. Hih khawngte kizau kha hi. A nei zong om kei cih leh hi lo, kong ang pusuak lian bang dia ka ui uh ci pong. Amau a sum deih e. A sum deih. A taktak a nei om hi lo ahi ve. A nei uh leh huang suak koih ding, an limtaka pia ding. Tua ciangcianga na it uh leh a sungah koih ding hi uh teh. Gamdang a uite pen min kong khawng a paisak lo hi. Inn sungah kikoih hi. Ahi zongin ah na lungkim nading uh ahih leh bangzah gen in. Amau zong a tampi mah ngen namsam loin niangtui man mah la phei phulak pi lai ba ya le ci. A it lopi uh e. A it taktakte pen kitom pah leuleu in ah a muh pat hi ta hi ve. A nei a om le a om lo a kilamdanna a gen nuam hi hang. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Abraham in hih khangkui thupha pia nuam mawk ahih cianga na tapa Abraham thopah a zi geng, a zi zong vel a khitui mual tuang kei. Topa ci hi mawk ahih cianga nial ngam lo. Cidamin va pai vo le cidamin hong tung kik vo na pa ta un. Nasemte nih phongkhia sing tawh, mei tawh, tem tawh biakna pia dinga pai ta uh hi. A mun a tun kuanin Isaac in i tu ding e cite Pasian in hong sik ding hi. Nasemte nih ngak un la ko Pasian pia dingin ka tapa tawh va pai nung ci maw. Nasemte zong dong ngam lo. Tu la pa lo hite pa ta bang hi mawk hiam cin. Nasemte zong tel zo lo. Paito mawk uh hi. Pasian vaihawmna cih pen tel sawm lo ding. Tel zawh nang a thu om lo. A cih bangbang a mang leleng a mun i tun ciang, a hun hong tun ciang, amah nasepna a khutmate hong kilang ziahziah. Halleluiah. Halleluiah. I tel sawm le i theih sawm le hong kipaipih nawn lo ding, hong kisawl nawn lo ding. Amah theihkhol hi lo. Pasian hihna peuhpeuh pen aman hihkhol ngei lo. A hun ciang ahi. Tau tung ta, pa hen pau nawn lo pan tau tungah koih to, kitom vet lo, om hithiat. Pan la Pasian thu mang, tapan la pa thu mang. Pa tavuan pen Pasian thu mang ding, ta tavuan pen pa thu mang ding. Thukimanna kuamah na lamdang piang. Thukimanna kuamah na piang. Thukimanna kuamah Pasian khutma kilang. Halleluiah. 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 I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua ahih ciangah Abraham in Pasian lamlahna mang, Pasian cih banga ta, a tem dokin hong dawt lian ding ciang Abraham a min tawh nih vei samin na tem a pai a siat kikin a et phei leh manggom lakah tuu awk khat mu lian mawk hi. Pasian a pen lahkholh genkholh hi lo. Ama hong cihna mun i tun ciang, ama cih hun hong tun ciang, ama cih bang i man nak leh tua munah na lamdang a piang ahi ve. Tua munah a kulte a omsak pa ahi ve. A omsak khola paipih hi loin a om tawmsak hi. Tua pen a thu i mana a thu i zuih kei ngal leh tua pen ei tawh kigam ding, en mukhol thei lo ding, ngahkhol thei lo ding, tua na lamdang peuhmah mukha lo ding. Halleluiah. Tua i tak cianga na tapa phelin, a tapa phelkhiatte Isaac bang bel um kai ve. Amah zong a si ding, pa mit nuai-ah amah si ding, nu tawh kimu nawn lo ding bel amah um ding ahi ve. Ahi zongah a pan a phel ciang lamdang sa mahmah ding, a lungdam mahmah ding ahi ve. Abraham zong ling keuhkeuh in a phel ding ahi ve. Aw Topa, hoih luate, hih Isaac pen a nun kha 9 a pai, kha 10 ah a suak Isaac hi kei. Nang hong piak Isaac hi mawk lo maw? Ko i Isaac bel, Sarah tawh ka neih uh Isaac bel biakna tau ah si khin, kihal khin ta. Tua pen Topa nang nong piak Isaac hi, ci-in a tu la-in a tu biakpiakna hong bawl Isaac in en hithiat hi. Isaac lungsim a bang om ding hiam? Tua tu pen paupih thei hi-in kiho thei hi leh Isaac a lungdam mahmah ding hi. Tu aw, nang nong om manin kei biakna tau ah kithat ding pan a suak ta. Kei mun ah nang mun nong lak manin kei tu na gei-ah ken nang hong kithahna le hong kihalna pen ken nang tun hong en in, hong en in kei a suak ta hi mawk lo ka hiam? Kei tun ka pa tawh inn ah ciah kik ding, ka nu tawh kimu kik ding, ka nu tawh ka pa tawh nitak an ne khawm kik ding. Man hi. Tua mah bangin tuni-in nang mawhna thaman a si ding kim lai. Nang tangin Jesu a senten ah a na om hong kiguan, sinlapte kiguan tote nang kiemkhia in, nang tangah a si Jesu en in. Tu-in nang Pasian tawh nuntak tawntungna a luahkhawm thei nu, a luahkhawm thei pa hi ta. Halleluiah. Meikuang ziahziah sungah van le lei pawlpa, pau peuh le na a piang ziahziah sakpa meikuang sungah hong tungsukin, Abraham, tapa khat bek na neihsun i si khen loin kei nong piakkhiat mu ing. Tua ahih man nang thupha kong pia taktak ding a, na suan le khakte in thupha ngah ding a, galte khuapi teng na luah ding, galte kongpite na luah ding a, tua khit tak ciang nang thupha kong piak bang leitung minam khempeuhte in thupha dingin hong ngen ding uh hi. Nang khang sungah kumpi nam, siampi nam vive leitung a makaih dingin ka piangsak ding hi. Minam pau nam kimte dingin na suan na khakte thupha suak ding hi. Tun taden khawng ngai leng Israel le Iran kikapna, Gaza a kapna, thau tawm bei, thautang tawm bei nawn lo, sum tawm bei nawn lo. Yemen gama Houthi-te kapna tawm bei lo, Iran a kapna, Syria kapna tawm bei lo. A hiang taden a en leng gal hi zahta do in bang dia Israel-te hau semsem hiam ci mawk uh hi. Amah a nak Pasian hi ven. Halleluiah. Halleluiah. Amau nak pen Pasian ahi ve. Tua ciang nu le pa, u le naute, na nak Pasian ahi ding thupi hi. Na nak Pasian ahi theihna ding ama lamlahna zui ding mawk ahi. Tun amau Netanyahu in no bel thei keng ko, Israel-te, Jew-ten Bible nei ung ci mawk ahi. Tu lai pau le no na van uh koi na lei hiam thei keng in, ko catalog a om ngiat. Samsung company pan, ahih kei leh Sony company pan, ahih kei Mitsubishi company pan, Sen tua hih Yunnan khawng pan kibawlte bel a laibu om se lo, a van om liamluam in a laibu om lo. Cassette bang nidang a Sen cassette-te bang gol mahmah napi in dom leng pat dom kibang ahi. Hong khial kha leng a kha lo bang pai khia lel ahi. A laibu om lo hi ven. I hon cih bang ging au au pian zezen in sawt kimang lo. A hiang Japan-te pen a laibu tawh bangci koih ding, bangci zat ding cih laibu khat tawh, laibute bang hoih mahmah. Man laidal bang dikdek in tua tawh pai khawm in cassette-te bang gol lo, ngaih mahmah, gin hoih mahmah. Kepsiat lung kitam lo hi mawk ahi ve. Bang ciah laibu tawh. Tua hi tak ciah tuni zong hih Bible, Netanyahu in ko Bible nei ung ci hi. Ko mi mawkmawk hi kei ung ci. Leitung a kizang zatui nam 150-te sungah nam 130 pen Jew-te i phaw ahi ve, Jew-te bawl ahi ve zatui. Arab-ten a muhdah tak ciah tua leh Arab-ten ko Israel-te nong muhdah uh leh zatui tua teng na zang kei ung ci ziau mawk uh ahi ve. Kum 2016 kum hiam aw khat tua thu America ka om laitak uh ahi ve. Amau zong heh lua. Hih zahta nong muhdah uh, ka zatui bawlte uh zang dah ve uh a ci mawk ahi ve. Jew-te amau tua hi ciah leitung a ding amau thupha suak ahi ve. Koi pan hong pai hiam cih leh Abraham in Pasian lamlahna ngah a, Pasian cih bangah a nuntakna pan thupha luang ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciah tuni zong ei innkuan in, ei mimal khat tek in Pasian lamlahna ngah in Pasian thu na man nak leh na theih pah loh hang, na tel pah loh hang, na muh pah loh hang, na ih pah na guan pah loh hang, damdam damdam a ni khat khit ni khat Pasian paipihna pen na nuntakna hong kilang ding ahi ve. Halleluiah. Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Joseph madeng muh tawh thong kia pa hi. A muh pen ol lo hi. Ama lamah Sydney a laipih ding kuamah om lo hi. Sydney a cialsak ding zong om lo. Tua gen ngiat lo, kal nih kal thum ciangah thong unsa nek theih a puak ding kuamah zong amah nei lo hi, Egypt gamah. amah kia hi. Ahi hang amah a om omna Pasian tawh kizom hi. Mi bangzah in nang pakta hiam? Mi nang huh ding mi bangzah om hiam? Ahih kei leh nang hong na lawm bangzah nei hiam cih thupi masa lo hi. Pasian tawh na kizom hiam? Pasian lamlahna na ngah hiam? Pasian thu na zui hiam cih pen thupi hi. Tua pen na nuntakna adinga a kisam penpen tua hi. Tua mateng na khat na sam hi. Ahi hang tua hi nak leh kisapna nei nawn kei hi. Halleluiah. Halleluiah. I Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua ahih ciangin Pasian lamlahna ngah mawk ahih tak ciangin a Tonu in a mawhpih sawm leh ka laisai. Hih a lian mawhna ka Pasian mai bawl kei ning, ka Topa nang ngap zenzen kei. Ken ka Topa tungah ken tetsa phauh thei kei ngei mawk, ci-in a puan sup lawh liangah taikhia in, puan la sum lai, kivogawp lai, thong kia lai hi. Ahi zongin Pasian thong pan na ngak hi. Thong pan na ngak hi. Thong pan Pasian amah mangkhiat pilna na guan hi. Faro mai tung tun takteh Faro in ah, hih mipil misiamte ka sap, kuamah mah man mangkhia thei lo. Tua ahih ciang nang mangkhia thei ciang sam ing, ka mang na khia thei ding hiam a cih takteh, a kawl lai a pen ken a lu a liauh in bangmah thei keng ci mawk ahi ve. Nga a lu a liauh matan lai va, na ma le va ci. Ken ahi ci dan ziau in tua na mang nong gente kei thu dan tawh ken thei lo hi, tel lo hi ci. Ahi zongin na mang hong gen lecin Pasian in a hoih penin na mang a khiatna hong gensak ding hi ci hi. Pasian lamlahna sungah mah om den mawk hi. Amen. Amen. Tua ahih ciang Jakob sungah, zing ciang kei tua tak a pai ning, thai ciang ken tua sem ding ci kei un. Pasian in hong nuntaksak a, hong cidamsak a, hong awi leh tua tak a ka pai ding a, tua ka sem ding hi ci khiankhian un a ci mawk ve. ဘုရားသခင်သည် အလိုတော်ရှိ၍ ကျွန်ုပ်သည်လည်း အသက်ရှင်ခွင့်ရလျှင် ဤသို့ပြုကြကုန်အံ့၊ ထိုသို့ပြုကြကုန်အံ့ဟု ဆုသင့်ရာဖြစ်၏။ Ci mawk ahi ve. Ci lian. Inn lam khawng a vok uih peh a thuak uih vok teng pen gual pan a leng khi mun tek hi ve. Om khinkhiante uih in pet lo. Amen. Om khinkhiante a hun hun a a pute an puak. Na om khinkhian thei lo, om khinkhian cite lumlum te a ci lo maw? Pawlkhatte ahi lo lama sangin zingsang ut tan lum maw? Sunte lum, Sia Kam in om khinkhian ding ci hi ci maw? Om khinkhian i cih pen hanciam lo ding, pau au au lo ding. Tua hileh Pasian nasepna hong kilang pan ding a ci ve. Tua leh kumpipa in ah bang gen ding cih pen Joseph in thei khol lo ahi ve. Tua hileh ka mang gen ning ei. Ka mang in ah tuipi sung pan bawng a thau mahmah sagih hong paikhia in. Cih ciangah pen a zak lianteh sagih, kum sagih a thau mahmah kihau ding hi lianlian mawk ahi ve. Bang ei tam cih hi lo, om lianlian mawk. Koi pan? Topa kiang pan. Halleluiah. Khangtangthu sungah Solomon ngaihsutna sungah Pasian koih pilna a mu ding le a za ding, a ngai dingin leitung gam mun tuamtuam pan mipil misiam kumpi mihaute pai ziahziah uh hi a ci mawk ve. A thudot teh a dawn kik teh mansa lua. Khitui nangawn uh luang in ah Seba kumpinu bangin a khampuak khempeuh letsong a pia ci mawk ve. A muh khak uh teh a pau peuhpeuh pen man lo mahmah maw, tak ciangah a puak zahzah pia in i lawmpa pen kum khat a a dang pa nai lo kham lian. Sum om ding, saiha om ding, singnamtui om ding, a nada a tuamtuam om ding. A kham ngiat pen khauh suai ngiat a kum khat kum khat a a lap gim ngah pen tawi 600 le tawi 60 le tawi 6 ci. Kum khat. Solomon a pak kekek ciang a hong luang kei pen. Leitung kumpi tuamtuamte sang a pilna le a hauhna khengval hi ci se nei. Koi pan? Topa kiang pan ahi ve. Halleluiah. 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 En ciang Joseph in a tua thau sagih ci, kum sagih pen kum sagih hi ziau maw? Thau cihte hau ding hi ziau. Tua hi ciangah Kawlpi lamah a khua bel gen kei ning, ka pai zelna khat bangah Sia Hau ci, nekkhawmpi ah Ka sia khawk sung ahih ciangin natnuai pan a va pai zel sep beng tawh. Ko bel nai ci lai uh ahi zongin ka dek uh zong vungin ka gil zong tui khin a sum bek sam lai hi ci. Gil tui dek vung. A cih nopna pen mihau mel bel hi khin ci, sum bek kisam lai ci hi bek. Tua dan a thau cite hau ding hi lian maw. 7, kum 7. A dette bang gen tam ci. A gawng mahmah bawng sagih hong pusuak in a, a thau teng valh hi. Kum 7 zawnpi a, kial tunpi a Egypt a tung ding. Tua hauhna a mang zah dongah kihau ngei hi, an kihau ngei hi, lawi lo pan buh tampi piang ngei hi cih peuhmah pen mite ngaihsutna le mittang pan mang ding hi ci maw ka hi ve. Tua zah dongah tung ding hi ci pen om ziauziau. Tua hi Joseph in kumpipa aw ken a lua liau in bangmah thei keng. A hiang na mang gen lecin ka Pasian in ah na mangte a hoih in hong gensak ding hi ci maw ka hi ve. Tua hi ciangah Pasian gengen hi ta. Na ngaihsutna a siangtho nak leh, Topa na lungngaih nak leh, a thu na lungngaih nak leh, worship te bang ahih leh amau mi saksa la bek worship tawh hong hi nawn lo dingin, Topa lungngai peuh leh Pasian hih la tawh hong phat un a cihte pen amau ngaihsutna worship la hong pai ding ahi ve. Phatna la hong pai ding ahi ve. Pasian thugente leh pen i ngaihsutna sungah hih thugen in ci hong pai ding ahi ve. Tua Pasian a hong paite pen hing pan ahi ve. Ei khuak panate pen a thu hi pong in ah kuamah mahmah bang tawh kibang hiam cih leh, tau i tan tawh pak buakbuak leng si lel ahi ve. Nop kei leh tau i tan tawh. Tua khit takteh na nuai-ah ka sang kah lai bang uh ah, ko pen bang lamah citak ka, amah uh a zunbuk cih bang om se loin, dai nawl pusuak phei leng, dai khat pusuak na in, tua takah tua baya lopa ling nei sukha leng, ai ci pen sukha leng ci lente bang ei a. Ha? Hei, tua dan khong om zihziah, la kimudah. Va bot ding se ling tam. Tua pen tan khat tan nih lai. Khat ta kihawm in a nang tua zun pek kei pek ding. Zun pek hiang. I gen gen leng kizom khan maisak un la. A hiang gen vet ni. Kal nih sungah si hi keu lian. Kal nih sungah. Tua ei a khawngte paipai le mite pen am kham vui kai de ve. Amah hong pai nak le mite pen pakba palh ding mawk ahi ve. Halleluiah. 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 I tauzi tan mahmahte zong maw kha khat tui pak buak bo si ven. A hiang tuikhuk a tui a sin ngiat buak le bangmah ci lo dum sise tai ve. I gen nop pen ei a cih pen mi a ding a, ei a pen mi a ding a kicing zo lo. Pasian a pen ei hong totkhak nak pen mite hampha hi ve. Hih thupha khat ciat tungah thakin hong tung ta hen. Ei thalawh tawmtawm tawh mi huh ding hi leng a khasia tam ding. Cihtak a sa lo hong gensia zong om lai ding, i huhte mah in hong sui phok nuam ding. Kingah lo, kingah lo. A hiang Pasian a hong luan tak ciangah pen mi bangziam khat in noptuam lawh ta hi ve. A lung uh zong dam ahi ve. Tua hi ciah Pasian in nang hong tot ding a thupi ahi ve. Amen. Amen. Tua hi ciah Joseph in tua bang dan a gen, kumpipa lungdam lo hi maw. A gen khit ciangah buhvui zong gen lai maw, buhvui sagih, a hawm sagih, a hawm sagih, a tak sagih khawng gen. Tua ciangah a man khit ciangah Joseph kihei khia phei. Kumpipan ko pai ding na hiam a ci. Kumpipa aw, kei nong sap ciangah pai hi kei leng kei pen a muh pat thong a om hingin kei pen tei a ti a lot nai lo. Ka lot ni a kithei lo hi. Thong mah pai leng a ci hing ci maw. Kumpipan nang thong pai lo ding e. Hih aman Joseph in ah hih kum sagih an hauh sungin ah khuapi khempeuh a sal lianpi lamin ante tan ziahziah dingin a khol in kum sagih zawn ciang mite pen an a pian nawn lote a pi a pi a khuaitana leisak leng hih kum sagih kialpi pen i gam le leitung kialtung gam khempeuh in kikantan zo ding hi. Kialgal kitung zo ding hi. Cihte hih bang a gen thei nang lo ngalin hih thu vaihawm thei kenteh. Hih a gen thei nang bekin vaihawm zo niteh, vaihawm thei bek niteh, vaihawm lecin lem bekin teh ci mawk kai ve. A tua nangawn koi pan hong pai, tua kumpipa lungsim koi pan hong pai, paunak sungah ci ve. Kumpite lungsim tuilak banga a hei thei Pasian a ci ve. Tua ciah Pasian in kumpipa lungsim hei zo in huapa pen thonglam thongah a lai om lai. A tuah ni ding om, thong pan a ciahkhiat ni ding ki-at lo. Mati macian tatet tacuan hi lo bekin kikoihcip dingah thong a lut pen a laite zong kiphiat teng se lun. Kumpipan zumpi lamah paipeisak in thuneihna khempeuh a Thau mu pa bel ana huai zezen ahi ve. A mu kipeih nai lo ua, Egypt a lian pen pai mu. A tua pen a Joseph pen a hua va om lo in a ka thong ah pai nuam pak ing a cih leh Pharaoh in pai o ci-in a paite amah pen tai a khan tawh pai nawn lo mawk in Egypt gamah Pharaoh in kei a min bek pua dingin thuneihna khempeuh nang a ci hi mawk in nang thupiak loin Egypt ten a khut dom lo ding a kheu khai lo ding hi ci maw. Letchim a cuai ah ci maw. Tua hi ciah khe na hoi cih sawm le Joseph ka khe dom nuam hi. Joseph aw ka khut lam nuam lam o. Tua banga nget hel kul a sena Egypt gambup in a pau mang ding hi cia Pharaoh in a ming a tho ahi ve. Tua hi ciah a thong a pai cianga pen escort tawh longchong hi tawh lukhu a khusak tawh a kipai ziazia. A tai a khan pa hong pai kik cianga thau bebek in a um in puak kik uh ei tam aw cih le la hi lo lukhu kikhusak ke puan khawng la ke in kham khawng te ziazia mawk ahi cia khut khawng ah khutsip khawng lamdang sa. Thongmu pan en en in lamdang sa. Aw, kumpipan thuneihna khempeuh ap cia theih teh thongmu pa pen a nai ah bawksuk in ciah mengmeng le a ciah khit lian teh ama muhtuai khempeuh hal tum ding hi mawk ahi. Pasian in nang a maipha hong musak peuh leh nang a ne chet leh nang kisimmawhna a muhtuai khempeuh teng pen second pai a vut le vai a suak thei ahi ve. Nang hong hen thei khempeuh a pulh ziahziah mang thei ahi ve. Thong sung lut thei. Lawmte bel a it mahmah uh hi. Tun bel a zahtak mahmah pa hong suak ta. A min tawh sam ziau thong sungah teng thei lua. Nang pen, ban, nang pen thong sungah sum i ngah lai-ah sum kong kepsak ci thak mah, ci thei mahmah ci. Hong pai aw. Egypt bandai wunzi ding nang teel ing ei. Kai khia ziauziau. Nang pen naingan cia i wunzi ding pai. Tua thong sung tengah mi khawng tawh kisen pia makaih siam teng pi thei wunzi hi kai. A dang teng a kisam kheu teng bang ci tam a ci le no teng khempeuh tunin na inntek uh a ciah bo lon ngen cian ta khuan. Ho bo na zi na tate na puak dingin ah Egypt zi ah lut un la hempe khoih khat len la na zi a ding ning na tate a ding. Sum pe zaizat ci a sak tua ni pen thong pen pia taih hi le lai. Pasian maipha a ngah khat hanga a ompih khempeuh a hamphat lawh thei ahi ve. Halleluiah. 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 I Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua ahih mana Daniel i nuntakna i et takteh Daniel zong tua mah bangin ah Daniel a lian 6 a neu 2 pan 3. Tua ahih ciangin tua gam ukpite tungah vaihawmpi ding le kumpi deihna bang a sem dingin Daniel le a dang mi nihte a teel hi. Daniel in gam ukpi dangte le vaihawmpi dangte sangin nasep a siamzaw deuh, a siamzaw diak se hi. Tua banga siamzaw diak se ahih manin kumpipa in gambuppi uka, gambuppi uka koih dingin a ngaihsun hi. Daniel pen sila kiman hi napi in gambuppi uk dingin kumpipa in deih hi ci mawk hi. Tua a deih thu pen ama zakhek dinga a koih nop thu pen wunzi nih le mia uk 120 te na theih ciang hih Daniel pen a mawhna zong dingin hepkhia ding, humpi kua koih ding, thah mang dinga a vaihawm uh ahi ve. Ahi zong ahi Daniel pen Pasian lamlahna na ngah in, na ngah in, Pasian lamlahna ngah in, Pasian lamlahna na zui hi. Kumpi inn sungah nek dinga a kikoihte sung pan Pasian in nekkhawn a piak le a piak loh teng en pah ziahziah lel hi. Pasian in nekkhawn a piak loh khempeuh teng peih in nekkhawn a piak teng ne cih tawh amah ngom ta hi. Tua ciang hih kam pen nek theih khempeuh ne ding hi loin hih pumpi a dinga hamphatna a pia theite bek ne ding. Singiam khat mua na suih loh mah bangin na sin a siat nading ahih leh ne lo ding. Suang khat mua na suih ngam, suih lo a na pelh mah bangin na gilpi a ding a ne om na an khat ahih leh ne lo ding. Na sin, na tuap, na kal, na lungtang a dinga a sia thei ahih leh tua peuhmah ne lo ding. Nek theih khempeuh guang lo ding. Gilpi a ding bang hoih, sin a ding bang hoih, tuap a ding bang hoih cih pen an teh teng mah hi lel ahi ve. Tua hi ciah tua dana i ki-it taktak le i gilpi i gilzangte zong it ding. I lei le i gawl bek it lo ding. Pawlkhatten a gawl le lei bek it in a deihdeih thunthun mawk. A gilpi it lo. Gilpi ketsa. Tuap it lo, tuap kisia. Kal it lo, kal kisia. A gentehna bang da nyin ti ei a. Tua bang pen kal sia mahmah ci mawk ahi ve. A hiang puate i Kawlte pawlkhat in a siat nop le sia hen cin. Ne ziahziah lel mawk uh ahi ve. A taktak tua hi leh a lampaina khatah inn khat cim leh den lum lo leng den lo ven cin a ding diam. Tai diam ve. Bang hang, si nuam lo ve. Tua hi leh si baih nop kei leh nek le dawn nangawn ei tapidawte khansau ding, cidam ding. Kum 50 khawng buante khiathuai lo ding. Amen. I duhduh i nek ciangah ham phiat phuah dih ve. Amen. Pawlpi upa U Luan in ah behte khat sia, na siapan thu ngetsak hen ci hi ci. Bang ci a ci, a tuap a lang kisia khin in a thuak zo nawn lo kawi kei in, siavuanten zong a let miau in ah, na siapa hong sapsak in thu ngetsak nan daw a va pai. Kawi kei, ka sawmna khat man loh manin teh ci tawm kei. Sia aw, ka sawmna khat man loh manin teh na lua na lua ci kei. Amah pen Zimasi suang zong pana teng khat le lang tawh lei le teng 60,000 khawng in, tha khat thu a, ni khat thu a hau in, teng 20,000 man ding man lamsa in a zong kei laitak hi tua kai ve tua. Tua teng tawh amah thuak zo nawn lo nan daw a tung dan. Thu va ngetsak, tua khit tak ciangah ciah. U Luan a bang ci a ci. Ma sum nei lo, Zimasi a zong suang a hoih lam thei ciangah leitawi liangah teng khat le lang tawh lei le teng 60,000 khawng in. Bia kata kata lei in a inn a koih in dang a tak nak le bia dawn ci maw. Tui dawn nawn lo ci. Amau pen tua tui pen sum nei lo te dawn dan a tuat. Sum i neih nak le bia cih dan. A kha giat bia bekbek tui dawn nawn lo a, bia bekbek a dang taktak dawn kha giat a cin ciah tuap a lang a sia ahi ve. Kha leh na tuap na it kul ahi ve. Pasian limtakah ama melsuhna hong bawl tuap hi mawk ahi ciah, tuap siatna khawngah sukkhak lo ding. Tua hi ciangah Facebook bang et le ciamna hi lan ngawnte khawng bek en ding. Tua mi ai cihcih khawng na ette thangah piangah zong leng khe lo ding. Amau a dingah nang sum a pia na hi ve. Amau a pei, amau i a view kah le amau sum a ngah. Nang a huhhuh na hi ve. A hiang tua Satan a nei a na huh ngap le nang thu in cina. Laibu sai khawng pai ding ciam mah zi lan ngawn laibu khawng ding sim tangtang ding bang ne leng hoih. Ei a dingah pen tua a hoih tatate tawm man hi lai. I theih dingah. Tua hi tak ciangah i pumpi pen ni khat a tui lita 3 bang zingsang na thawh phetin bangmah na nek man hih lian, hih lian dawn gai phot ding. Tua khit takte nai 1 khit cianga na nek nop bang ne pan ding. Ni khat a hih guk bang dawn lecin bang tawh kibang hiam cih leh paak pen tuibuak kei leng san thilthel in, manman in tuibuak le dup setin om ahi ve. Hih i pumpi pen leitang ahi ve. Na theih dingah lei ahi ve. I kha om lai mana a muat lo in, i kha om nawn kei lam a muat ahi ve. Lei a suak kik ahi ve. Tua hi ciah hih pen amah tui tawh ken thei lo ahi ve. Hih tui dawndawn lecin amah no suak, niangtui na dawn zawh kiphamawh kei, hampha lo zaw teh. Niangtui na dawn zawh sang a dawn zo lo na hih ding thu ngen zaw inla. Niangtui hai khat pen 1000 val mana hih pen 400 hi bek hi. Tua ciah niangtui hai khat na dawn sang hih dawn zaw lecin na ci na sa hoih zaw ding hi lai hi. Tua ciah Pasian in ah a kul lo thei lo teng tawm mansak hi cih na tel ding thupi. Zi na pai ciah tawm man tata lei ding. Tua pen mi khempeuh a dia hoih pen. Na meiphu chawngah a tawm man pen bang ci ahi ve. Thohpi khat lei leng 200 hi zezen ahi ve. Ai a ci om lo sa lim lo hi maw. Ci lo tawh kingah lo ahi ve. Pasian hoih lua, Topa hoih lua teh, thum vei khat nih thum. Topa hoih lua teh. Topa hoih lua teh. Topa hoih lua teh. Halleluiah. Hih Daniel in pen Pasian i lamlahna na zui mawk ahih tak cianga, tua khit takte Pasian tawh na kizom ahih ciang, ni khat a thum vei kizom mawk ahih cianga pil ngiat hi mawk ahi. Kumpipa dot khempeuh dawng thei. Kumpipa bang it lua kisam gam makai ding, gam kumpi khat a za tha hi mawk ahi ve. Hih bang mipil khat in sal ahi zenzen hang, Hebru mi ahi hang, Babylon gam uk zen le Babylon gam bangzah tak khangto ding ci a, kumpi khat in amah pen ip lah lua hi mawk ahi. Bang hiam cih leh Pasian zia amah sungah tawn mawk ahi cia. Pasian zia amah sung pan luang mawk ahih tak cianga mi a ten bang dem zo ding hiam? Nang pil nang siam kul masa lo. Pasian dan nang hong tot nak le nang bel hampha lua hi ta mai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih tak cianga Hih Joseph te Daniel te i cih pen tua dan hi. Lai Siangtho thak ah Topa Jesu in Johan lian 15 a neu 5 ah, keiman lenggui ka hi, note in a hiang na hi. Kei sungah amah, ama sungah ka om leh tua mi in tampi a gah thei. Bang hiam na cih leh kei sungah na om kei uh leh bangmah na hih thei kei ding uh hi. Topa tawh i kizopna ei pen a hiang ci lel hi. A guipi taktak, tua tui dawn a guipi taktak sungah hinna om a, a gah dingte zong tua sung pan hong piang hi. Ahi a tua hih a hiang pen tua tawh kizop leh bek hing ding a, tua tawh a kizop leh bek amah tua hiang a gahkhia ding ahi ve. Ei pen a hiang ci lel hi. Tua ciang kizop i cih ciangah amah phawk den ding. Topan bang deih, tuni a ka tot lam na deih kei kha hiam? Tua ka ngaihsut khak pen pau ding a kilawm kei hiam? Tua ka pau ding pen Pasian a deih mah diam? Pasian a deih loh pi ahih leh ama bawlsa kamzangin kei mawk pau lo ding hi cih zah dong a, tua pen Late sungah gen ahi ve. Topa aw, ka kam hong cingsak in, a kul lo ka pau khak loh nang ci mawk hi. Pau thei ta cia, pau mang lo ding thupi mahmah hi. Kizom i cih pen lamlahna ngahna hi na. Peter tuithukna ngen pai o. Aw leh Topa, pai. Nga tampi tak ngah mawk hi. A tui sungah nga om hi lo a, na ngen pai la nga man in a cih nga na om hi. Nga thang la in la nga va siah in. Na mat masak pen a kam en lecin sum om ding hi. Tua hong la in la na nga ding le kia ding sia pia in ci hi. Topa kammal sungah sum om hi. A nga sungah hi lo hi. Tua hi tak ciangah Late sungah bang gen hiam cih leh, Topa aw, na kam sung pan a pusuak thu in kham le ngun tul tampi takte sangin kei a dingin manpha zaw hi ci hi. Tuni a na zakzak kammalte sungah mailam a ding na kisap kei peuh a om zihziah hi. Halleluiah. A kikoih zihziah hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, Pasian lamlahna kisam hi hang. Topa mah bui lei kai, bui lei kei zong khua ngai cih bangin Topa lungngai ding hi hang. Tua hi leh Topa in i lungngaih nak leh Topa aw hi ciang ging vauvau lo dingin, amah na lungngaih ngaih a Topa in tuni ciang dong nuntaksak lungdam ing, zingsang thawhsak lungdam ing, khua nong muhsak lungdam ing, nang pen ka thahatna hi teh, ka khuamuhna hi teh, ka huih dik hi teh, ka lampaina hi teh, Topa ka khuazakna hi teh, a khum a al ka theihna nang hi teh Topa, na cih theih nak leh Topa tawh nang a kizomzom na hih manin na ngaihsut peuhpeuh pen Topa ngaihsutna na hi mawk ta hi ve. Tua cianga na lamet ngam loh pipi khawng, na ngaihsut loh pipi nate khawng piangpiang ding ahi ve. Na maban ah. Tua cianga nang pen mi tuampi khat hi cih na kim na pam a ten a timat hong piu ding ahi ve. Topa in tua dingin khat ciat thupha hong pia ta hen. Ka le.